Jingaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a daŋ nga ga ti laabo boŋ nangu suubanantey, khayru baqa'il ard. Laabo boŋ nangu suubanantey ga ti jingaray. Irkoy diya ne, nangu suubanantey laabo boŋ jingaray. Nangu jaasantey laabo boŋ, annabi ne nga ga ti habey kaŋ ra borey ga furo. Yaadin ga jingaray nangu suubanante no. Jingaray, boro kulu kaŋ ni n'a cina Irkoy se, ba day tondiize yaŋ no ni daŋ ka gaaru ka te jingaray, a ma ga Irkoy ga cina ni se alzanna ra fu. Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna. Boro kaŋ ni na jingaray cina Irkoy ma ga, Irkoy ga cina ni se alzanna ra fu kaŋ alfa a cine hinka si no. Irkoy daŋ jingaray me ga malayka yaŋ no go no waati kulu. Aluula jingaro, malaykey no go jingara me ga. Aluula, alaasar, almaari, saafa, yaktubuna al-awwala fal-awwal. Malaykey ga hantum boro sintina kaŋ ka da bora kaŋ ga dake a ga. Wane jingaray kulu meyo ga, nga no Irkoy na malaykey yaŋ daŋ kaŋ registre no go i se, kaŋ i ga borey hantum i ra. Filaana no jin ga ka, filaana no ga dake a ga, filaana no jin ga ka, filaana no ga dake a ga. Kala borey ma ban, kala boro kokoranta kaŋ kokor ga ka borey kulu se. Wane jingaray hinne no du a. Yaadin no Irkoy subhanahu wa ta'ala daŋ boro kulu kaŋ ni bina ga ba jingaray. Ni wo alfa jingaray day no ga kaanu ni se. Ni ga ba waati kulu ni ma go jingara ra. Da ni jingar aluula, ni ga ba ma waasu ga ka ga alaasar jingar. Alaasaro banda, ni ga ba ma waasu ga ka almaari. Almaaro banda saafa, yaadin susuba. Irkoy diya ne, Allaha, Irkoy ga ni daŋ nga arsho biyo ra, zaaro kaŋ bi si no kala Irkoy arsho biyo. Sab'atu yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Annabi ne, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Boro kaŋ ni bina, a sorku jingaray ga, ni ga ba jingaray. Jingaray, boro kaŋ ga dira ga ka jingaray do, Irkoy ga te ni se kafaara. Ma dira day ni kwaara ga ka jingaray, ga ye koyne ni kwaara, zunubi tuusuyaŋ no ni se, taali kaayaŋ no ni se, darza sambuyaŋ no ni se. Irkoy diya ne da araŋ ra afo alwala, a tun nga kwaara go ka jingaray, ce me daara fo kulu Irkoy ga yaafa a se, ce me daara fo kulu Irkoy ga darza sambu a se, a koyyaŋ kala a ma ye ga ka koyne. Da bora ka jingara ra, ni jingar, ni na raka hinka jingar, ni goro ka jingaro batu, ni si fay ni go jingar ra kala ni ma jingar. Annabi ne da ni goro jingaro banda, ga jingar fo batu, Irkoy ga malayka fo daŋ kaŋ malayka ga kay, a ga soobay ga ŋwaaray ni se. A ga ne, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Yaadin no malayka ga soobay ga ci, Irkoy ni ma yaafa a se, Irkoy ni ma a suuji. A si fay yaadin kala ni ma jingar fa, jingar ma fatta jingara ra. Wala mo waati kaŋ cine no ni furo anduɲɲa faakaaray fo ra kaŋ se gune. Wala mo waati kaŋ cine no alfa ni na ni alwala feeri jingara ra. Ni alwala feeri, ni mana koy ga alwala ga ye ga ka. Waato din hinne no malayka ga gaayi. Amma waati kulu kaŋ alwala go ni ga, ni go jingara ra, ba ni go ga goro day no, ni si ga Kuraana caw, ni si ga zikir, ni go ga goro day ga jingar fa batu, malayka si fay a ga ŋwaaray ni se kala jingar fa ma ye ga ka. Ni si fay mo ni go jingar ra kala jingar fa ma ye ga ka koyne.